Вітаем вас, сябры. Сёння в адзін з жнівеньскіх дней мы вырашылі паспрабаваць усё ж такі пракаціцца на гэтым рачным трамваі, новым відзе транспарту ў Вільнюсе. І, як вы бачыце, мы знаходзімся вот, падышлі к прыпынку каля моста Міндаўга. Зараз пойдзем высвятляць, як і што. Мы хотели бы туды, наверное, проплыть на пляж. Бо, бачыце, сёння вельмі солнечный день. Я спустилась на пірс, на прыпынак, і якраз вось плыве гэты трамвайчык, падыходзіць. І ён пакуль адзін курсирует. Оказывается, мы высветлілі вось з гэтага мужчыну. Ён паведаміў нам, што пакуль не будзе другого трамвайчыка і пірсы, і там прыпынкі яшчэ не до конца зробленыя, як ён сказал, ёсць нюансы, то трамвайчык не возіць людзей на пляж пакуль што у той бок. Вот у той бок ён не возіць. А ён вось тут каля моста Міндаўга разворачивается і паплыве вось туды. Это гэты зараз з 10-хвілінным спазненнем падыходзіць. І колькі, скажите, займет, вот, ну, вот он развернется і туды до конечной? А, гадзіну, Ну, да? грубо, да. А конечная там які прыпынак называется? Версло Трикампис. Ага, ну ясно. А вот как, если взять билет, так? Да. Квиток? Да. Вот нам, да? По 4, да? По 4 все. По 4, да. И щас даже без и это самое, пенсионная няма этих скидок. Пенсионная через программку. А, через только Через там. Программку пенсионную, да. Ну, это значит. Если фактически рассчитываетесь карточкой на корабле, то тогда никаких скидок уже там нет. Ага. И вот если мы берем, да, здесь садимся и туды, Плывем, так это только, плывем конечно. Плывем в ту сторону, и там мы все должны выйти. Ага. И потом назад тоже платить, Да. так? А, вот я так и думаю. То есть это так нельзя прокатиться в круговую. Ясно. Дзякую. Дзякую. Вялікі дзякуй. 15 автобус, четвертый троллейбус. Отсюда прямой четвертый троллейбус. Четвертый троллейбус. Спасибо. Ага. Значит, Так что? ну, не знаю, пойдем, поедем. Сейчас, час пропустим. Гадзіну. Лучше мы съездим потом. Ну, У дрэннае надвор'е, калі будзе пасмурна, я думаю, да? Ну, на пляж І можа съездим. два будзе ўжо курсировать, і тады Да, на пляж больше съездим. варыянтнасць На пляж будзе. вообще не ходит. Я разумею. Вось людзі ўжо сабраліся. Ну, вы чулі ўжо, конечно. Вось 4 евро у один конец. Калі паплывеш да канечнай, все мусяць выйсці, а потым садзіцца зноў, ён разворачивается, і по новой квіткі. То бок, вот если мы туды, это 8, обратно яшчэ 8, 16. А калі паплыць на пляж, и оттуда, ну, тоже 8, 16 евро. Это удовольствие. Ну, вось, глядзіце, вось выходят люди. Я зараз крыху отойдем, каб зняць іх. Так что мы. А я не взяла проездные. Я ж не Я думаю. не взял. Так вось, паважаныя сябры, не атрымалася у нас сёння пракаціцца на трамвайчыкі. Мы вырашылі, ён ходзіць адзін, на пляж ён не вязе нас. І гадзіну займае туды, і обратно можа таксама гадзіну, ці гэта увогуле. Нет, і, всё, гадзіну. а нам туды не трэба, мы хацелі ў той бок. І таму атрымоўваецца, што наша вандроўка на трамвайчыку зноў адкладваецца. Ну нічога, Доверились на Одессу, зато а нам ёсць туда не трэба. перспектыва спадзявацца на будучыню. Ну а вось людзі, вы бачыце, садзяцца. Садзяцца туды уже. Ну всё. Тады мы пакуль спыняемся, і калі мы што яшчэ вам захацім паказаць, пакажам. Пакуль. Сюда, видишь, наверх. велосипедах приезжают. Сябры. Ну што, замест нашага катання на рачным трамвайчыку мы вырашылі ўсё ж такі самім дабрацца да так званага такога пляжа. Мы зараз знаходзімся. Дарэчы, не зразумела, Дзе? вот если б тут Дзе мы калі б знаходзімся? сюды прыехаў трамвай, так а дзе б ён швартаваўся? Ну, напэўна, да. Ну і тут і няма дзе прышвартавацца. Дзе яго прыпынак, не бачна дзе. Ну. Ну, сказаў мужчына, Можа, ёсць можа, нюансы. крыху далей ёсць, ці бліжэй. А далей плывіце вплавь по реке. Не, да ну, можа, якая дарога. Ну, там Мы мало. вырашылі ўсё-такі дабрацца, і я хачу вам паказаць гэты пляж. Значыць, мы зараз вот разворачиваюсь, і Самое мы главное, что знаходзімся зона оцепленная. Вот, на фоне, такая под контролем рятувальников. На фоне ракі. Бачна рэчачку? Вось. І зараз я пакажу, які тут, ну, што на зямлі. Яшчэ зусім нядаўна мы былі на пляжы і на пясочку на Балтыйскім моры ў Паланзе. А зараз мы бачым, вось, гляньце, вось пясочак. А, такі добры пясочак. О, вось там даже купаюцца. Это, может, Саудовская Аравия? Червоное море? Ну, вось, тут рака Нярыс робіць такі паварот. Вот, вось паварот, які делается рекой. Значит, тут такі, как бы, песчаная коса. Я бы так вам показала. Вось. Ну, не так шмат. Калі уявіць, если выходныя, шмат людзей, тут, конечно, будзе. Так они тут вот на зеленом. Вось. Але тут вось бачна, ёсць траўка. Глядзіце. І на траўцы ляжаць людзі, ужо адпачываюць, загараюць, там вот купаюцца. Там ёсць трэнажоры, мы прайшлі трэнажоры, ну так, слабенькие они, конечно, так себе. Я бачу тры переодевалочки, вось раз, два, три, нават там, по-моему, еще четвертая, нет? Нет, там уже Не? ратавальнікі все это. Вон А, есть, ратавальнікі. вон есть душ, люди могут выйти А, и помыться. душ. А, і вось там, конечно, тралейбусаў, транспарта. Мы, дарэчы, прыехалі на четвертом тралейбусе да канечнай. І яны там разворачиваются, і якраз адразу ёсць цэлы шэраг прыбіралень. Тры такіх кабіны, больш такія сучасныя, металічныя, і где-то тры альбо чатыры такіх пластикавых. Гэта Есть добра. Есть столики. У цянёчкі Вон, ёсць столики, вон да? Установочка, чтобы пить воду. А вон там теннисная площадка. Теннис играют. Там теннисные, да? Ну, мы только Там- вот вот там першы раз. Вот там мы так все. само столы обстрелования, то есть компании. Можно пикнички корпоративные. Или это. Ну, вось так. Так что вось, сябры. Вода. Мы еще можем на мостик там какой-то. Там какие-то там ратавальнікі. А, там ратавальнікі. Там для детей вот огороджено купаться. А, там для детей есть вось там. Лягушатник. Ага, да. Ён агароджаны, да. Буйкі тут ёсць, я бачу. Ну і вось, конечно, давайте подойду і павітаемся з Нярысам. Дарэчы, я хачу сказаць шчыра, што я упершыню мачу ногі ў Нярысе. А, глядзіце, глядзіце, ура! Ура, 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 ура! Тут пясочак поначалу такі пясочак. Вось, ну, але далей адразу ідзе глыбей, глыбей, глыбей. Вот, глыбей, глыбей. Ну, але паднімаецца такая вось. Из-за чаго я не люблю рэкі. Я шчыра скажу, ніколі не купаюсь у рэках. В озере я магу, дзе няма цячэння, але толькі калі там песчаное, то чистенькое дно. Калі там водоросли альбо ил, всё, мяне не загоніш. Мяне не загоніш тогда. А у рацэ, конечно, это илистое, вот сразу поднимается мутнасць, чаго, напрыклад, у Балтыйскім моры, у марах. Ось. Да, нават калі там песочак, так ён без ила. Ось, бачыце? Ну, а тут, конечно, еще живут эти качки. Тут вот они, качки. А качки, конечно, что? Я, например, брезгую, конечно. Что из них, конечно, могут быть всякие микроспоры, микробы. Ось она вот уже шпарит. Качечка ко мне сюда. О, бачыш, к нам. Тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Пачакаем, что она воду, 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 воду зашла, села, поплыла. Подплывает. Думает, что я сейчас жрачку принесла. Ежу. Подплывая, подплывая. Подплывая кашечка. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Я сейчас руку протяну. Ну, нехорошо обманывать, конечно. Я уже так чайку покормила. Прывабіла. Ну, чё ты далей чухаться стала? Чё ты чухаться стала? Давай, подплывай, подползай. На, на, на. Ти-ти-ти-ти-ти. Тюк-тюк-тюк-тюк. Ну, прабач, прабач. Ну нічога у мяне няма. Тик-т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 ик. Качечка. Качечка амаль даплыла да нас з гледачамі. Але тут же смекитила, что от этой тетки ничего не поимеет она. А вон еще плывут, гляньте. Ну, я упершыню, я так рада. Такая водичка, я бы сказала, ну, вот такая прохолодненькая. Калі так цёпла, так прыемна прохолодненько. Але ось как бы, я не ведаю, но у параўнанні з морем, ну, можа, ногі не привыкли яшчэ. Яна как бы, ну, не кажется цяплейшей, не становится, як у моры. Калі пастаіш, паходзіш, і яна. А вось уточки, вось яны подлетают. Ось. Я люблю на іх так. Это, але купаться з імі тут вот фу. И тут мы на песке заўважылі, конечно, их какешки, какешки, минки такие, на якія лепш не ступать. Ну так, чуть что, можно помыть у рацэ ноги. Ну вот так. Чуеце мои шум прибоя от мяне? Ну ось. І так, мы на пляже Антакль, в Антакльском районе, или как это. Ось. Павіншуйце нас. Это замест нашей прогулки по Нярысу на рачным трамвайчику. Нам таки бонус. Здесь такая излучинка, поворотик и такое течение. Папуся уже готовый к сонечно-водным процедурам. Ты вырашыў все-таки составить компанию качкам? Составить компанию качечкам? Фу. А-а-а. Фу. Ой. Ай. Я не ўяўляю сабе, як можна, як можна, як можна. А где вода теплейшая? Ну, мне нават і ногами так показалося. Папуся, далеко не плыви. Еще не хватало мне этих сюрпризов речных. Папа, куда ты поплыл так далеко? Где он выплывет? Мы тут першы раз. Где ему за что зацепиться? За той мостик? Ну, где он там выплывет? Там хоть каля Белага мосту он там. Вот зараз он не сможет. Он уже далей, чем этот. Олежка! О, вредный. Вот заўсёды. Заўсёды, каб я нервавалася. Куды он там уже? Блин. Там ратавальнікі хоть есть? Чуть что. Где он там? А, это он там-то далеко поплыл или что? Блин. Я не поняла. Где он? Или там буёк? А не, вылез. Кажись, вылез з вады. Выйшаў. Фу, ноги проваливаются. Такой песок мягкий. Вот на Балтике не проваливается так. Да, ну вось ідзе, слава богу. Вось так мы загараем. Сонейка у нас уже за лес вот клонится. Мы тут уже гадзіны дзве. И вот глядзіце, показываю вам в прямом сэнсе хромую утку. До нас подошли вутачкі. Вот одна ложится заўсёды за мной, загорает. А вось гэтая вутачка, она хромае ў прямым сэнсе. Хромая вутка. Вы когда-нибудь бачылі? Акрамя сыходзячага амерыканскага прэзідэнта любога, які на другім сроке ўжо проиграл выборы. Його называюць звычайна хромая вутка. Качка. Таму што ён нічога ўжо не ўплывае ні на што. Вот бачыце? Хромая. И что-то клюет яшчэ, прихрамывает. О, бачыце? Штосьці там, где человек лежал, толькі што сышоў. Можа. Там далей іншыя вутачкі. Она легла, да? Стали ножки. А вось гэтая лежыць пры мне. Вот, трепыхается, чистится. Легла и загорает разом со мной. А вось да, хроменькая. Бачна яе, ці можа, я яе не зняла. Дрэнна бачу. Ну, пакуль кушает толькі. Тут люди уже посыходили, там наадварот моладзь кричит, купается, плескается. Там вон с коляской пришли, с колыской этой, с детенком. Давайте поглядим в гэты бок. Тут вот два хлопца. Один такі разговорливый, что зараз кудись отошел, можа, перапранацца в раздевалку, так тишиня. А то ля-ля-ля-ля-ля-ля, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Кажуць, што жанчыны болтливые. Ці дзяўчыны, боже. Некаторыя літоўскія мужчыны такія, і прычым яны даволі громко размаўляюць, как бы не гледзячы, што побач людзі могуць разумець іхнюю літоўскую мову, пра што яны кажуць. Это я не разумею. І бла-бла-бла-бла-бла-бла, нон-стоп, нон-стоп. Да, там тормознула уточка, а это тут со мной. Прибегла, главное, гляжу злева. Прибегла к этой. Яшчэ одна. И тоже застыла. Я хочу их, колени рухаются. Во, пошла, пошла, пошла. Пошла, пошла. Пошла до той хромой. Вы где, мол, вы где? А как задом крутит. Як модницы такие эти дзяўчыны, которые хотят завлечь, привабить мужиков. Ходят и попой крутят. Вудкі такі цікавыя. А это со мной, нам неверная. Уточка, качечка. А вось да яе бегуць тыя. Уж праганяюць. Уже это чужая прыйшла. Штось они да яе пабеглі. Эта хроменькая так и легла там поодаль. Так протекає наше життя на пляжі на Нярисі у один з жнівенських сонячних дней. Ось поднялася вуточка, хромая вутка. Это Трамп под названием Трамп. І бачите, як яна хромає, бідненька, кульгає. Полежала, отпочила, но она ось тримає отлеглась от нас. А нет, вот повернула к нам, гляди. Гляди, папуся, к этой вуточке. Да. Она еще что-то говорит ей. Она такая: Сейчас все. Папа, ты не представляешь, что сейчас будет. Все, уже та бежит. Сейчас летятся, они просто прилетят на вот. Все. О, не треба. И их тут всех не перекон. А это, мне кажется, какие-то более-менее утята. Ну да, не молодые. Это утята, это молодые уточки, одна хромая уже. Это маленькие. Да, я по голосах чую. Они еще как дети. У них еще голос не оформился. Ну что, можем действительно Як у хлопців. збираться. Да, будем збиратися зараз. Ну, ось у нас уже і троє деток, папа. Як завжди з тобою троє деток. Потом троє внуків, комплект один. І ще троє внуків, і ще один комплект. Ось такі ми з тобою багатые. Ну что, почнем збираться и иметь пикничок будем. Знойдем больше такой, да, месточко. Взлетела. Улетела одна. Ось так виглядає у нас на сей раз наше месточко на пляже. Ну и ось мы пойдем. Я хочу еще на тренажеры зазернуть, испытать их, что там, где они, вот там, по-моему, да? Ой, и поглядите, какой там тренажер добрый. Ой, ось такой пляжик у нас. Всё, ну, купаются. Это вот хромая вуточка. Ось так. Ну і ось наш пікнічок. Ми знайшли скамеечку. Я не ведаю, бачите? Папуся, помаши, ти собі бачиш там? Бачу. Ось, папуся накрив полянку. Показую. Не ведаю. Попадает, не попадает, У вожу нас тут камеру. есть арбуз. А, о, да, у нас же сегодня будет. Сегодня. Я не скажу, не буду казаць, якая сёння дата. Добра? Ну чего, я начал. Карацей, у нас сёння будзе такі фруктовы спас. Да і ўсё. Вось, мы добра пазагаралі. Вось. І нават не думалі, што пасля Палангі мы так быстренько, хутенько, неўзабаве пасля Палангі зноў будзем загараць. Но ўжо ў Вільнюсе. Знайшлі цудоўнае месца. Зараз отметим, перекусим. Я, дарэчы, прагаладалася. І отметим просто наш адпачынак, і ўсё. Но ён пакуль працягваецца. Але мы сачым за падзеямі. Усё, Зачем? сачым, сачым. Зачем? Не ведаю, за чым, за навошта, да? За совпадение Вялікі дзякуй, што прагулялі з намі сёння. Ну, хоць не пакаталіся на трамвайчыку, наступным разам. Але вось мы сёння адпачылі ўсё роўна вельмі добра. Яшчэ раз пакажу нармальна. А то не бачыла я, попадает или нет. Папуська яшчэ весь працягвае лавіць апошняе сонейка, якое яшчэ не опустилось над лесом. Ну а там столики, скамеечки. І, дарэчы, усе столики занятыя. Мы вось так на скамеечке примостились. Тут таксама скамеечка. Усе робяць пікнічкі. А там нават где-то я чула запах дыма, робяць шашлычкі. Шашлыкі робяць, да. Там шашлычница стоит. А, там шашлычница, окей. Ну і ўсё. Вось так адпачываюць. Хаця сёння будні дзень. Усё. Вось зараз ужо сапраўды пакуль. Мы зноў вас вітаем, сябры. І сёння мы хотим выправить памылку, якую пазаўчора забылі вам снять і паказаць. Мы зноў знаходзімся на пляжы, на гэтым пляжы, які, оказывается, называется в народе як? Валакампай. А, называется. В народе. Это его эти самые ратавальнікі так называют, Камчатка. Апошні. Ратавальнікі, мы же яшчэ людзі. Такі пляж Камчатка, да, вільнюскі, таму што ён тут апошні. Нанялись. Ну і тут знаходзіцца, значит, цэлы шэраг такіх вот за нашымі спінамі трэнажоры, якія мы зараз будзем осваивать. Олежка ўжо освоил, а я яшчэ не. І пакажам вам. Мы назагаралі сёння, сёння такое сонейка, августовский, такі жнівеньскі дзень, адзін із ужо ну, напрыканцы жніўня. І нам пашанцавала з надвор'ем. Зараз уже облаки находят. Зараз пакажу. Зараз сонца выйшла. А на сонейка между облаками яшчэ паміж выходзіць, але ўжо ось так. І мы зараз позанимаемся, мы же позагорали, нагуляли аппетитик, яшчэ вот позанимаемся. І у нас будзе пікнічок таксама, як і пазаўчора. Так што глядзім на тренажеры. Вось такія облаки. І такая вот хмарка ўжо зачыніла нам сонейка. Мы его где-то 5:30 зараз. Там Нярыс, переодевалочка. Ну и показываю тренажерчики. Вось яны. Глядзіце. Зараз я хочу іх абавязкова таксама освоить. О, вот гэты тренажеры в Вінгісе няма. Это классное. Значит, это я потом. Значит, становится и получается вот так вот у боки, да? Боки, ноги разоходятся. Это для внутренней мышцы внутренней стороны бедер. Ух ты. Это для чего? Для. Это мужское, то жаночае, а это мужское. А, это точно, дакладна. Там паміж ног таксама умацняецца, да, или как Всё сказать? узмацняецца. Узмацняецца ўсё, да? Твердеет, твердеет. Ну, добра, Твердее. добра. Так, вось наступны тренажерчик такой, глядзіце. Ух ты, класс. Это вот ты отталкиваешься, да? Это тоже мышцы ног, так? Да. І для коленей, мабыць, таксама. Это могут двое рабіць. Выше. Вау. Ух ты, классно. И для бедер там это все. Ой, я неўзабаве я испытаю. І можа два чалавекі, так? Да. Что, яшчэ выше есть? Да. Это оно так запланавана или это ты придумал? Ну, раз три штуки. Ух ты. Да. Заодно ноги выпрямляешь. О, вот твои коленки там Стяжки. до конца выпрямить. Добра. Цудоўна. Так, что гэта за тренажерчик давай? Байдарка. О, якая тень, уже сонейка выйшла. А, это байдарка? Не. На галерах. А, ну это типа вёслы, да? Гребсти. Ну, он такі маленький, там ось вінгі ще такі поболей. Но я на себе испытаю и скажу, як это как бы помоцнаці. Добра. Дзякуй. Больная. Ну вось, глядзіце, давай. Як гэта, як у Вінгісе, толькі але ж крыху по-іншаму, не? Да, крыху по-іншаму. А это не такие. Такие же, да? Там для попочек, а тут одна. Гэта уже ноги не в стороны, не в боки, як там, а ось так, вперед, назад. Ну, это мы ведаем, добра. А что гэта такое? Полыжник. Ну, не вельмі. Типа лыжный ход, да? Ага. Ну, это не совсем лыжник. А может, вперед, И назад, нет? можно и наперед. По-русски. Да. Но не вот так, не вот так, вот, нет. Просто крутить, да? Это как бы и не ровер, и не лыжи, что Бегун такой. Трусой, бег трусой. Ну, все равно какие-то мышцы уже працуюць. Ось так. Угу. Добра. Так, ну а что гэта у нас за тренажерчик? Гэта перакладзіна. І што, табе падабаецца, да? Да. Классная, да? Ну-ка. Раз. Два. Три. Чатыры. Пяць. Шэсць. Семь. Семь. Но ты же где-то гадзіну таму Да. 10 раз, да? Ну, 8, Не, я 8 чистых. 8 чистых и 2 уже натянутых. Ну, табе падабаецца гэта перакладзіна? Ну, потому что тут Больш добрый зручна. диаметр. Да. Для рук. Ну, она такая, бачыце, вот это для детей. Вот. Надо добра браться за яе. Я Да, такая Потянулся и шел такой довольный. металличная. И в нее лбом как бахнул. Да? Не заўважыў? Везде есть, что ли, в доме? Не заўважыў? Не, няма. Может быть, есть. Так, што яшчэ? А, вось гэта што? Ідзем сюды. Вот сонейка там опять за блоки. Классно. Руки, плечи. А, вось. Ну ты зараз руки, плечи натрудил. Вот так берешь, вот садишься. О, раз, два, три, четыре, пять, шесть. Ай, я привыкла лічыць, я все лічу. Это тоже какой-то это диагноз. Ступеньки лічу, калі ж иду по приступках. Что-нибудь яшчэ лічу. Ну все, ты ж, Ого, все. ну добра, хопіць, ты ж толькі што на перакладзіне. Пераходзім сюды спиной. Так, что тут у нас за? Типа тоже. Дарэчы, бачыце, як я хожу, что это шуршит? Это такая галька. А мне падабаецца. Так, глядзім, что. А, это от себя надо толкать, да? Ой, вот это мне тяжело. Это задние мышцы какие-то, как-то они там косые или какие там кривые. Біцепсы, трицепсы. Задние какие-то, можа, працуюць. Вось. Это тоже полезно. Вот эти вот. Да, а ты для. Да, ага. Это воротниковую зону, я его называю загривок. Вот это мне трэба такое. Так, там побыли, там. Так мы все, да? Ну да. Да. Ну, а вот это брусья. Это для детей же. Не, это не для детей, так сам мужики, они вот здесь вот между ними берутся, становятся. И вот так вот тоже, нет? Или это высокие? Это между лежаками так вот. Или они высокие? Да. Вот, это ж они как-то вот так подтягиваются и могут, знаешь, что еще ноги протянуть углом. Я зараз стаміўся, так я. Ну да, так не, уже ясно. Не трэба уже перенапруживаться. Ай. Вот. Да, вось так. Во-во-во-во-во. Вось так. О. Малайчына, папуся. 66, амаль 67 год. Некоторые ў 20 не могут такое зрабіць. Малайчына. Какое у нас самое имя, как 6 и 7, 6. Имя какого-нибудь этого гимнаста у нас же был Воронин. Белорусский. Не-не-не, белорусский. А, Забыла я. на русский, на 6, 6, 6, на 6. Что-то такое. Иван какой-то, Иван, по-моему. Это да. Который в Америку еще уехал. Да-да-да, такой был самый на слуху вядомый. Ну, добра. А теперь я пачну осваивать их. Ой, я классно. 100 раз трэба так. 100 разоў давай. Я бы медленно, а не быстро. Тут надо вот так медленно, вот, чтобы они там мышцы поработали. Да, это вот на внутреннюю поверхность бедра. Цудоўна. Вот дома бы так. Вон там все рыбаристы ездят. Так. Ну и я пошагаю. Крокі, крокі. О, на коленочки это. Добра. А такие прыгоженькие, желтенькие тренажерчики с черным. Такие. Это не черный, это такие темно-серый, да. Ну, добра. Ура! О. Зараз отправляемся. Куды? Это байдарка, только наоборот, для ног. А, классно. Раз, два, три, четыре, о, пять. Кстати, таксама для коленок хорошо. И для чего? Ага. Поясничка таксама. Ягодичные. Но больше всего ноги. Так, вышэй, вышэй. О! А, классно. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. А, вышэй не смогу. Чаму? Что тут такого? Не, ну, я не смогу задрать. А как? А, вот так, за боковые взялась. Ай! А, вот так, окей. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. А, ура! Ура! А! А! Вау! Вау! Раз. Дыба? А? На дыбе? Классно. Три. Четыре. Там пиво пьют. Я так поднимаюсь и вижу, как Мгм. мужики. Помнишь, как в этой «Кавказской пленнице»? Нет, это не «Кавказская пленница». А, Семь стариков, «Знак удачи»? «Семь стариков и одна Да, девушка». «Семь стариков и одна девушка». О, для рук это добра. Ага. О, классно. Вот это да. Вось гэта оздоровление. Позагорать. Если жив еще, пока жив еще Для гимнастика. Папы еще покупаться, эту морскую, ну, в смысле, водную процедуру, потом позагорать, солнечной ванны, и еще позаниматься, Ну, уже а потом пикничок Сейчас поедем. солнце выйдет. Ну, теперь перекладина. Перекладину мы, Вот эту вот. Ну. Маленькую, маленькую. Перекладину, ну, а вот это, ну, Ну, давай, А. походить. Ну, только, Что? Ну, так, это забыла, как, что это, лыжи? ну Коньки? типа бег на месте. Это як это? Беларусь. Бег трусцой. Беларусь. Бег на Да. месте. Любим, 31 год. любимый вид спорта в Беларуси. 31 год бежим на месте. Это вот. Вот вроде рухаемся, да? Вроде мы рухаемся, вроде усилия предпринимаем. А насамрэч, як былі на адным месцы, так і знаходзімся. Вот так. Можем ускориться. Можем нават туфельки снять. Тут потоптаться без ботиночек. Можем кветачкі сюды положить. Можем сцяжок сюды прышпандорыць. Але вынік будзе адзін. Я нават до конца пляцоўкі не дошла. Вось так. Это вся история новейшая РБ за апошнія 31 год. З чым я всіх і віншую. Фізкульт, привет, вялікі дзякуй. Зычу ўсім моцнага здароўя і рабіць штосьці для гэтага. А мы отправляемся на пикничок. Так или нет? Побач з пляцоўкай, глядзіце, якое прыгожае. Это сосна, так? Якая прыгожая. Ну, крона такая широкая, але глядзіце на ствол. Ее обрезали, она пошла три такие ствола. Ага, пачынаецца адзін такі моцны стволік. Вось. Потым разыходзіцца на тры, і тоже чырвоны, як у той паланге. Памятаеш, тое наша? Там наверное, два идут. Или там, так, Ой, як прыгожа. какие камертон. І за камертон, да. Ну там трэці же, не? Даже два внутри. А, даже яшчэ два, на чатыры атрымоўваецца. Да, вось. Я абыходжу. Ой, осторожно, едзе ровар. Шуршит. Вось он пошуршал. Во, гляди как. Это такая же сосна, як и там. Там уверсе чырвоныя эти стволики. Ну так это чего? Ну, ось яна тут так выглядае. О, ой, як прыгожа. Ай, ай, ай. Вось, нават. А, с этого она как арфа отсюда. О, Олежка, иди, иди сюда. Глядзі, як яна. А как это мы шли и не заўважылі? Блин, солнце якраз. Якраз сонейка. Я устала, чтобы один ствол закрыў сонейка. І вось, паглядзіце, якая прыгажосць, якая прыгожая сосна. Цуда. Цуд. Ну і бонус вам. Нягледзячы на тое, што мы ўжо развіталіся, невялікі бонус. Хочу паказаць, як же будзе праходзіць наш пікнічок. Зараз вы бачыце, што мы знайшлі столик. Тут я зараз покажу, есть столики. Они были заняты позавчора, а сегодня мы уже свободно, мало людей. И папа накрывает полянку, а вот там мы загорали. Вот там. Там пляж и там Нярыс. Ну, вось, напрыклад, тут столик сёння свободный, там лавочка, детская пляцоўка ёсць, паглядзіце. Хто з дзецьмі, бацькі, і можна палазіць там. Вот там тренажеры, вось там Нярыс, мусорочки ёсць, можна выбрасывать. Вось наш столик. Там яшчэ столик, вон кампанія сядзіць. А, вось тут яшчэ два столика. Вось. І побач са столікамі сметніцы стаяць. Всё, потым пасля сябе можна всё прыбраць. Яшчэ лаўцы вось там, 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 вось лавочки. Ну і вось так, так выглядае наш столик сёння, наш пикничок. Так, откуда ни возьмись, как всегда. Мы притягиваем. Ну и что там нам лёс даслаў сёння? Так что папусін адпачынак падыходзіць да концу. І мы сёння гэта азначым. Хаця яшчэ 3 дні будзе. 3 дні. Вось. Но па надвор'ю всё, з завтрашнего дня будзе, ну, адпаведна прагнозу, пасмурно, дожди ожидаются и невысокие температуры паветра днем, нават 17-14 градусаў. Ну, не кажучы пра начныя тэмпературы. Ну, будзем вось так, белым летнім венцом праводзіць гэты жнівеньскі дзень. Жнівеньскі дзень. Так добра мы сёння правялі, мала людзей было. Ой, і сонейка столькі шмат было. Амаль як у Паланзе. І мы так пазагаралі, і яшчэ і на тренажерах пазанімалася і я, і Олежка. Так што мы цудоўна правялі сённяшні дзень. І дзякую вам за увагу. Да наступных сустрэч. З вамі была Марыянна і Олег. Пакуль. Сябры, вяртаемся з пляжу, А тут, оказывается, позанимавшись, позагоравши, поимевши пикничок, и проходим праз ратушную площадь. Жыццё віруе. А тут ужо ідзе нейкі канцэрт, жыццё б'е ключом, партал працуе, як і раней. Вот такая Вильня, она, значит, сейчас такая. Вильня, это Вильня, детка. Просто гудит весь город. І зараз мы пройдем, поглядим, что там, я вам покажу. Вось вам ратушная во всей красе. Тут кафешка, Ратуша с колоннада 25. Тут кафешка, тут портал. Правда, горе не землі, наливай, козаче, Глядите. ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що дорога, одна любов на серця, одна юрба на серця, Україна, вона наша одна калина за вікном, одна родина за столом, Там украинка. Да, украинка, это я же чую по-украински. Вот, глядите. Это Вільня, сябры. Мы бачылі, калі ішлі яшчэ на пляж, што тут збіраюць сцэну. Рыхтуюць сцэну. І што мы чуем? Мы чуем украінскую мову. Краще буду думать про свою весну. Ай, йду за небо край, вперше, як востаннє, грай, музико, грай, ви! Про ту стежину, про ту любов і Україну. Бо в нас іншої нема. Про ту калину за про ту родину за столом, про ту стежину, що додому йшла сама. Про ту любов, що життя, про ту журбу, що душа, і Україну, бо в нас іншої нема. Знайома музика, да? Да. Давайте тоді ще одну дуже улюблену всіми нами пісню. Ви точно її знаєте. Погнали? Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у поволі печалі, може, десь у лісах ти через сілля шукала, сонце руду знайшла і мене зчарували. Давайте разом! Червону руту Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки поміж. О, твоя рода, твоя чистая вода, твоя чистая вода, снігір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба йти, мені квітку надії, подо мною ти Увійшла в мої брилі, разом червону руту, не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. О, твоя рода, твоя чистая вода, твоя чистая вода, синіх гір. Руду, не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, О, твоя рода, то що? твоя чистая вода, твоя быстрая вода, синій. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, о, твоя вода, твоя чистая вода, твоя быстрая вода, синій гір. Твоя быстрая вода, синіх гір. Твоя быстрая вода, синіх гір. Дякую, дякую, Вільнюс. Ну що, друзі, наша програма на сьогодні закінчена. Я хочу вам розказати, що сьогодні для вас грали кращі українські музиканти. Гітара Павло Радько! Наші неймовірні клавіші. Олексій Шевцов. О, дякую, дякую. Ну, барабани. Віталій Ходзинський. Цієї людини не було з нами на сцені, але без неї не було б нашої музики. Тут наш музичний продюсер Анічка Ніколайчук. З вами була Карін і слава Україні! Героям слава! Героям слава! Да, слава Україні! Ну, папуся, ну мы с тобой попали, да? Чудово. Девчонок українських хтось А? поздавала? А? Девчонок українських поздавала? Да, конечно, конечно. Nuo gražūs ir prasmingi dalykai gimsta tada, kai žmonės suremia pečius, tada, kai yra Молодці. gražiais ir prasmingais dalykais Велике tikinčių дякую. žmonių. Na, o dabar į sceną vėl renkasi Lietuvos kariuomenės orkestras ir galbūt palaikysiu paslaptį, koks kūrinys netrukus vainikuos mūsų gražų iškilmingą vakarą, bet aš net neabejoju, kad kūrinį tikrai esate girdėję ne kartą ir galbūt dalis iš tų, kurie nuolatos yra paramos Ukrainai koncertuose, net jį ir mokate, todėl tikrai galime iš širdies jį dainuoti kartu. Lietuvos kariuomenės orkestras, ansamblis Namaisto ir paskutinis vakaro kūrinys. Это украинский оркестр, Да. оркестр группа и джазовый оркестр. Выдатна, сябры, літоўскі аркестр зараз з украінцамі разам. А там духавы, я так разумею, аркестр духавы. Я бачу па музычных інструментах. Дачакаемся да. Пачакаем, што они выканаюць? Хоць адзін piece of music. Україна завіталася, а єдиною чорною калину піднімаємо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Нашу славну Україну а ми нашу славну Україну розвеселимо. Хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми твою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Джазик такой, вау! Слава Україні! Героям слава! Nu, festivalis Rotušės kolonada tęsiasi visą vasarą, taigi prieš palinkint jums gražaus ir prasmingo vakaro, norisi priminti, kad lygiai po savaitės, rugpjūčio 21 dieną, 20 val. Rotušės aikštėje festivalio specialus koncertas skirtas Mikalojaus Konstantino Čiurlionio 150-osioms gimimo metinėms. Ačiū Jums, gražaus ir gero vakaro. И они: «А, бай-бай! О, вялікі дзякуй! Такі цудоўны вечар. І аркестр, і Украіна, і Літва, і Украіна. І вось людзі. Завтра будет симфония Чурлёниса. А, завтра, да. А, это завтра будет, я думала, сегодня. Ну что, сябры? Gero vakaro. А, Gero vakaro. Мы такую цудоўную рэч вам заснялі на Ратушнай плошчы. Як мы паспелі? Неспадзявана. Неспадзявана, раптоўна засталі такія цудоўныя аканчанне такога канцэрту. Вы бачыце, людзі Ратуша, колоннада. Людзі разыходзяцца, вот паглядзіце. І я спадзяюся, вам спадабаўся наш бонус, які мы да вас падрыхтавалі. І так, вялікі дзякуй. З вамі была Марыяна И Олег. і Алежка. Пакуль, да наступных сустрэч.